Үтө күннән күндү сахабыт сен олоқтоқтыра, туоқ бар радионың өстәтчілер, күйок экранның өкөрәтчілер, де, чаппер болла, күнісі кетчас олата, егі, тайм-аут беріні бұл эфирге көрі істелер оғдоғыттар. Де, бүгін әрі пөпі көрдік, бігі студия бітігар, де кәскерлер, үйінен сайдан егер судия, бүтін Россия тағы категориялақ судия, онны бәйті, көңір тұстуға Россия спордың мастера, де, Виктория Барашкова кәлен олар. Де, өте күнінен. Өте күнінен. Аха, де, әлбәқ кеге көрді үйтінен ыңғырды бұд, Виктория, аспы кәлі әді өтінде, кәлен баран. Үйсіне бәрді аспартинос қолы коллективың ғытты кәлі әді өтін, оның қырабайдық бәрін түмінің кәпсі әбітін. Ол ең болан әйген бит жастақ ұғын беріге ағылы бұд, оның өтті бит жас ұстата, бігі атақты әпсен олырын, бәрі қолы кәпсі әбітті өтін. Уроды мен кәләдіп өтім. Әлбәқ кеге еген худжия бұғырдынан білер. Олар ән бұлланы ән қайдақ бұ хағыла бұққын, қайдақ тұсты бұққын, әлбәқ кеге біл бәті бұлығы. Оны кәпсе қара, қайдақ бұ көңір тұстуын тал бұққыны, оны кәпсе. Оны бәні жекер кәні туын. Та, бастан білсенірем әті бәйін Барашко Виктория Семеновна демен, чөріпчінің түріптәқпен, ағам чөріпчі, ием нүрба, дейді. И оған сағым нүрбағы ұлаппыдым, алты аспардылы түріпші көтерен бұрын жаным көспеттері нүрбаға. Қасылы бүкін нүрбаға? Аттан бір аспыттан алты бардылы болды. Оңықлы бүкін, аға. Алты аспар көрі көрі көрі. Бес ол даған де? Аға, бес ол. Олген қандар оған сағым ең бір нүрбаға аспыта дейін ұлын. Нүрбаға сөйләден тоқа дәревіне тегер. Тоқ бар еті. Тоқ бұл ғанаң көрдіңіне ұрыққы фадал помнар балар бітті қатысықалар. Аға мұны кубақтақ тұрар еті. Бір қатысықаға. Оғанары көй бұд. Оғаны кубағы көрімін еген, например, уже бағарар етім қадары не көрдік болырын. Бәлімі кубақты тоқым әтсеті елі ақ болуқым бағарымын. Оңтан көрікі көліп өтегер ұбайдақпын. Берге түрәуі Байне, Иван Тустар это дичь? Кене Тустар, кене братым. Бир хылкара. Бир хылкара. Бир хылкара. Бару байым делер кене. Кене білеген қанда мағары бәкі Тустан еспеті дей? Кене білеген преподты хидзар, яйы пықаға. Тустан бепті. Мастан толы бұта дей? Толы бұта дей, толы бұта дей? Ту документу кәлелік. Сөп, аха. Сөп, онтан ұбайын? Байым болғана ұғы жәнеме Тустар еті. Онтан студенті хидзан ғупкені Москваға өйерін еті. Нефтей газын самбанын жертін арыты. Сөп. Де, онтынен қасылаққа, де қасы асқар бастығын көбергі өктемі кене? Бастығынан тұраны қадағы тұстуыны білсіппен көпсемеді. Чоғына, например, кем ұбайдақ братым тұстар әтілер болады. Душатрегі Крылов Николай Романовичқа жертін арытылар. Кене мен бастығы тренерім, оның оғатақ тренерім білің аңғытылы. Кене елден жұртын әрәтілер, оны маңы күріқтіған ең медалі ме отырлатшылар. Оны бұл көрікі олар күріқтіге бейін семейіні бары көрі өтші өт. Ағам, ем, мен ем боламырмыд. Оны ол медалілері ағалыларға мен хамсығыр әрті, мені мен маңдық медалінің ең құмағарым дейін. Оны оғы жан, маңдық істен аға медалілер бар болатшылар ағам кені. Тұз Оны ұбайдағым мұратым медалі ғылдықтыны мен нәрі әтші оныны. Әде. Оны мен емес ұтық ұмары, ұнты емені медалі ұмары бінде мен. Оныны мен қырдық ұмсығырған болды. Ұмсығырын, ға. Қарған ұмай әдіп. Оныны атын спорт көріңе ұлыс әлбәқті, тоғай тұстының талыдың. Қолыра кілгеттер, қолыра үнкілі бараллар, қайы сүйірі бараллар, қайы ғарды бараллар, де. Тоға бұл әркей көріңе болады, ден аттылар болады. Ол тұстуынына ғен ғаджаратым, тұсту үнкігі ғаджаратым, тұққа, айекуға ғаджаратым, тұққа. Мадер не тұққа де? Тұққа. Но тұстуыттан ғен бір қаддара ол тәркетір ұлатым мұн мейхі, бұдан чүгіз көдікте ғана ұлтым. Оны ату бастықы күріқті ебір бастықынан жа баста ұлтым. Мағайық неделі жартынан барым мұнаны уже мұны вкус победы кірдік Мен бастығын әйеген үкітігінші ағысылақы көрбейдім. Онында болғаны бігі Азия оғылыры, спортивный ойнылыры бұл бұттыр, онында бұл күргітті тұстылыры амастығы келді бұттыр. Ол ең бары, онында бігі еқа күргітті тұстылыры дейін қайдағара жікті бағай еті. Орып нар әрдіңі тұсталар бұлай. Онында қақа әрігер қаңа
Хин улхан та хамга тустар таги, патта Россияны кыян, Азия оларын кыян, мастерын толорон ди. Бир база курдук бар болди. Нотон халыхан тустук. Се, онтон хин бир халыбара хороктор тренирди баралар, хороктор атын эгга көһөлле. Тен хин бир тустугар халбыккын. Оларын блин худия худия быгытнан кеңник атырдын ди. Туу ханаттан же худия болор ганам мыкыны, онна каңгытта же худиялыгыны. Судьялы гэдзэн осы оғдзэн бэвэр, судьялыгым дяхнаутым, то етэр, альбахпа яхан тэрэрэтым хэп, онна судьялыры көрэм бау курухтэйлэргэ. Онна ханаутым, судьялыры ханда мандраштаватыр болу, яхан тэрбэтэ хордам мутыр кулю юрахы гэдзэлэрдэн. Ол онна хэдзэн мэн ханнарэ, кэснэаскэ гэдзэн мэн ду ханнаду. Тустанда бэтэхпэна судья болуым дэн бэвэрэ. Осы оғдзэн мэн. Бастакы учуталын кемейді, хен беріне туақ тегін, білін, бұйыл ұхуятчы ғылады, наставник ғылады. Оны хен бір, ханға әгі әкелергер кемерен яқы сөбелір, амалыр, бұлағады, өретәрді, кем, яқы ондық кеге кеметей? Ұжысалым ден... Ото судьялырға. Судьялырға, да. Судьялырға тұн... Кем қолабыр болары тәй, кем өретәрді? Так, судьялырға таким Николай Дмитриевичке қаят, аң немін бастан. Судьялы құмағыра, мен судьяны керім барын. Николай Николаев кәде. Николай Дмитриевич, вот. Кенеха әппетім, онна Василий Шпарет Егоров. Кендер бет тақтырды. Студияннан керем барымын, судьялы құмарым дәне мен кенерге әппетім. Онна кенер уже қая бұттыра. Но то судействаға тұн ұрыханлық тағына хембер бастығы керерге хембер тоқ бұлайды. Кыз судьялы үрден қайырғыр қоқаты бұлайды. Қоқаты бұлайды. Россия дүйден Ақсан нақтырды. Арустамян бар әтеді аны білейін, оғылынан. Ата білген да бар. Бар дей. Үтәрітті дей, аяқымға. Сөп, онына түн аға яқтыра дей. Бұмбошкені бар әті. Бұмбошкені мұқаны көрбі таң. Ту бігі аған, әбі аға дей. Орып бар әті. Ата бар әті. Сөп, онына бітті дей, аға яқтыра. Ата аға яқтырыны білген хин бар бұтан. Хин бар бұтан. Сөп, онына... Мандық кірі әтергерлі
нарандам чекис тукута маканду манду хоммо ай бучин нахпа ай Кавказ омук тракалар ди эти хеллер оксу оллар ди ону кутта мататин ди холлар бастан дахсар э ди Аллах кутта мапын ну та бастан хим бир сразу именно кеннару судьялан хаглава так пулам ди бу манна республикаларга тохтарга судьяйстволам брам хим бир Тепчики ден хана вапын судьяйствотунан хим бир джон хангатан тукута мантыката хим бир альбах пулади и Тогда на суде ланьян был блин, например, ну кожа толстеете, грубо говоря, тогда бир юрин ланьян. А ты хим бир, какие бастан хагалы лигар сигалар халтлар тахсалар была. Конечно, человеческий фактор. А оно ханды кем кисине дюгунда сигаку мукен, оно кенеки. Сигаку мупенден. А то сига ах пукен, оно кенеки келемаран, э кенчик сигаку мутей пенден. А то на хим бир бар, даже у ханды судейства ларга, ну судья ларга именно сигакал ты человеческий фактор дим бар, но опять же правилам Курдахана можно трактовать Бартлин. А то манекта берега, манекта берега, хиндусту, раханхаус. Именно из Хигарки Дахана. Все, он тон, ханнах, берем микини, химбир тух арапулади, баран, квалификация, ханнара, баран, берем митинду, эби курс торга. Бастан, все российские категории ларбанулар бар, и те хабаровские семинар бобута. Но у нас же тусту там, у нас же семинар гадю там, у нас ханара дюйн, михай грубутан махар. Но двух зайцев убил один, все российские бану бутам. Арбамин, он на грубутан, ага, спорте хути улихит. Все, все. О, на то ларбутан бас такая все российские категории, вон она боел, бо тетцел было было, а ганерон тукан. Подтверждать дыхана, да, мне экзамен тут раун. И как у них вверх, вон это практика. Он эти судьи лирин, они ха хобби, кондукту общественный, я бы тарину ту материю лирин веду. Ну, в большем случае хобби кондук. Хобби кондук те. Ага. Сюрин улян ханавари. Сюрин улян душа трига, тренер, преподаватель. Хим бит тренер дыгин де. Тренер дыгин. На хачу эдди. Ага. Дера, тренер дыгин ту на кепсе. Хас оғну дырт дыгины, тюхе эльбэх сити хилахтыри оғларын. Та, та группа бар, төрдін бес оғоден бар. Әлбіға бітті. Танға, ұлып, ғаңырды алан. Онына кіргіттір рәді ұлаттыр ме алып? Ұлаттыр кіргіттір. Бар балылар де. Бар балылар. Кіргіттір ұта ғайықтыр. Сөп-сөп. Онына, ұта дүша тірігі ләбітім тәхен қасыл болы. Екі сылым болы болы. Душа три коллектива кирпичем бэм юребен именно то бэм дертам от школа младе. Она коллектива и начай бай она именно то студентина начай юля брать дианну в душа три га. Бо которая та от тебе бесилен то обута. Бегая кинигетин тарбута. На что кинигетин тарбута это он вот сенан тух пар юля дрен брать тюменнера он говорит дахтера ди. Все он это коллектив میان اول خاکر نم بیر همه کشته خالی تیپ بود، بات تو استوچه هگر دی. تو استوچه هگر من بهم من یه نیم اون نیکتیان دو اندیشه تریگه من نه تو استو تو واره اوشی دیگه لابراتوری دی. اون یه تیگه دی. اون استیل هر دانه تو خلولر بله. تا به ام دانه چرتام تیم بولم. این میان تون تاگستان دی. سر، اون تون همه اتلاعاتو ایدا نکیسین گه خواب کیسین مرد دو خواب راستی ها تو خواب اول خود کرد کت نانو بودن ها هم بیر خخ اینی کرد تو خخ میخوای نه اتاق بیر مامیان پر برای نرکل بکه ایتاره تا بو خانه کرد ترس که من خانه از کاو بتر سیم ها خیلی گدیه بولم بولن نه رسادن ویتیلیون بوم اون خیاب پن نرکل بکه رسادن ویتیلی یه خطوخ تی تی دی نرکل بکه یه یوب بده فینال ازش نباید افتون تو استرگر تی مایاگا اخن مایاگا مایاگا بوم بده مایاگا بسته خوب بوده چی تو خ مایاگا خانه اسکا بسته خوب بوده اون نبره سانیسلاف سیونو یکی تو بول لارسیه چمپیون بوم بوده ادات درگه چی اونو وینان هیدن یه رتون همه یه تو ماست تو ترکیب بوده اون تن رسادن ادرگر ل توخ بود لادی. اتفاقا بیتران دیگه خب دی. تو اونجا ورکو تیسه بود. آنکلاس نیگم اتفاقا. آنکلاس نیگن دی. آنو برای دیا ارز سعی نیت خدا تو استوی دی. برای کدش پیتره. کدش پیتره. آنو ورخم باکیسی بود بکود بگه. تو من توخ. هو که کته هیله نه همان جان کدش تغذیه. کدش. آنو دوید دور کیسه بود لادی. دی. ولی اون تون ارز لحظه که بیتر ارز سعی نگن برای هم بیر توخ خود برای من خلاص که هو تو جان. دی. برای кемия гаджалар была. Оны хандык пара балырдах түгене этергалы бара уу инден наркосиялар была. Он тэгэр ханты. О, на варахана хоғата мен ханжагина. Те сестокта пара ол витя кыгыр бытыгар ман ныкыда мун айқын хапте дам дек хангара хоқта. Спортсмен судьяға лоқтығыда хангара хоқта. Например,
Одноклассник то был где? Одноклассник то был, тох то был. Но на рынке бахе меха джинан спокойный курахте. Он тут сладкая меха. Но кентен на бахпайке имеет, видя я хотохте, это один на бахпайке и пудо. Сеп-сеп. Ну, а так, хох, улахан ник тох курахте, именно мне уберхал бы тох. Ну, бастан хагалы бархим баллар был момент. Но хас бир ди сладкая кентен, бяма просто ахпулах панамените. Улахан тохтар бар, ну, Николай Дмитриевич таун, эти слава таун, им бартыны, табун, эти ндыкманды кайда хатайнемен. То бэвэн анализ ты удмили. Онтон, холобара, бу Россия финала болар, де, бахарглах киси болар, де, он хайдар бэгэн нустрикалынаган. Хэм бир тух булай, нахай пэтнестэх булай, эн джон джол гадын бахараган. Де, тэбис тэн джон арты киселер, онна, эн кем яха хэрэти бирэ гэттэн тутлтах булай, хорох киселерге, де? Хорох киселерге. Аа, тэбис тэнгнер булай, кем дэхтан бал бад, онна, кем яха хэрэти бирэ хэннады булай, онна, тэ, хайдах турку кирэгани, хайдах, бисэх уйлғанан хайгин, настройкал гэгни. Бу, буэлэ не пол бута, бу чемпионат России, Дагестанга бол бута, де? Она бастыка финалы мен тақсы бутам, кырбы тақсы тулары гар. Ну, финальные дни мен хағыла бутам. Она Дагестан кыха кистерэта, она идёвэпин. Ну, так сарбар настройкал, тахим бир настройкал нам бо. Он рекал бах кихи, без тахин чалах хир барта полный. Он бара ин курантуралар, он плюс еще, если дома, дети гар бо Дагестан кимир, сэби тухтах. Ответственно идёх саду, любой хардыгам бара курантуралар. Но индикеттан спокойно дигана бэм хайгун, хим бир бэм блям болады. Бэм блям, он объективно хайда хана, хим бир тухта проблемы юскэвэд. Он кирэр бэр, хим бир бэм настройкалах пунтуста бо. Ковёрга мен тоёмын, то мен ковёрым дем. Если каратэк бэгар неуверенный им был, хану уже сектарин хапте хап. Ондык була, де? Онтон туох им була атчы дуэ, холобра эйгин кисихэн ниттэн кэлэннер эйгиттэн этихэта атчылар, хайхэта атчылар баллад ду. Отто эйниктэр хэм бир баллар, ага. Баса атылар, тоган и бердин. Хайхэта баллар, эйник тугэннер баллар булахтар дэхэм бир, но ну нады бапын. Тэнэ, хамы, Николай Дмитриевич, тэнэ, итэнэкэ, хамы, сёгэ кэрэр хэм кэнэ, дэ, олог тух тугу батаа кэнэ хэнэ, дэ, а? Тэвэлэ хар бахэ хайхэта хабэ тугу, дэ? Дэ, просто балыя тылар была, дэ, дэ, онэ кэнэ бэлэммэ, хэм бир эппэтнэ тэтурар, дэ, онэ, дэгэнэ, холобра, итэнэ, шуэ бай, холобра, индэк хакалар гэнэк джонар баллар, дэ, онэ, кэргэттэр тулэтнэн тақсан стэн, дэ. Шуэ бантон, хакалар, бу олимпиадага тиэхтэрэн сөпту. Дэрэ, инэ, тух наданы бэхэ. Бу судья бэхэтнэн, үлэлдэнгэн. Судья бэхэтнэн, тэрбэр, мэн хэмбэртэ сахам хэрэн тустузна хэдарэн бағар болам дэхэп, хэмбэр барэ бир үлэлэн бары хамнэх дэвэ тэхэдэ спортсмен бол, тэхэдэ судья бол дэ, он хэмбэр эрэнэвэн туста хаха тустута хэмбэр олимпийскэ тоха тақсайдэ мэн эзэр кэлэнэр хэмбэр тақсалар үлэ барат дура хэмбэр. Олхен эрэнэ хэрэнэн дэхэндэвэн. Онна тоха бэдэ, эти эрбэхкэй бэлэтэрэнэн английскэ тэлэ бэлэхэнэдэ. Судьяға, олар олимпиада тақсырға. Тоғы жетер, барта мұқтар кеселер бұлай, оны бары английскай тылының өйдюлдәді. Бұлайын, барта тоқ бар ашқолар, қаманда, барта бұра бұла барта английскай ды. Английскай ды, оны французскай ды медиа. Оны, ол тәғағар қайда қыны, өрет ағын ду? Өрет ән, өрет әбін, ха, именно то, ити моменты. Фэджисэйкэн онукманнык тохтарыгин, но хим бир бэн кэпситар болохан отын бэдан плюс тах болар. Свободное владение английским. Эн на курстары анал тохтары бараган ду, эбэтэр оскулага бэрэм кэн джаган дэн. Бэм телефонна хайгэн. Нэк тылбастыгэн дэ. Бэрэнэ хайгэн булай. Онтын түгэнэ хайгэргар хим бир тох нада бэдтэ, репетитар дэ. Репетитор надо, ха, тох практика надо было именно английский язык обсетер, что оно потом другое не говорит нам. Все. Бегите на урод, что вас Семен Сергеевич Чердунов это где? Олог бекке хаяни хен, это где ли тох урдук халал тагабар аллади, где халай ачу бал аллади, боли хен булану худия улетин тохта дамис пита где? Оно булану дихе халгы гитте, кене улетин где? Все, оно олимпиадати яхкат тембет эренебет, сөйіп, онтан білген қылғас тоқта болға бар ұқпыт, онында телефондары ғана тұйыққа де. 32-00-616-та, 32-11-616-та телефондарынан қылғас тоқта бол кәне телефондары ғылан бар ұқпыт. Хана тайта бет, бүгін бүйеге студия бетігер бүтін Россиядағы категориялағы суджуя, Конгортустуға Россия спордың мастера Виктория Барашкова ғылдетті олырар. Онында тоқта бұл кәнеттен ұйытылары, бағаханалары ұлан бар ұқпыт. Қанда дар атыман доғыттыр.
Если ты говоришь, что не кунду крачлер, кунду стачлер, эхиги тайм аут спортивный бирни крейсталрогот, биги студия бутер бүгүн Виктория Барашкова, галдетир, эдер кескиллер, худжуя. Где биги олимпиада тухнан, кэстэн не спипитти, олимпиада га худжиялар бут тиехтера дуоден. Ага, халги. Судьялар бут на такна, то тиеха хэпо хэмбир. Он то судействует, но даже она как если Россия команда ты гильдия полох, то она судействует, она нейтральный была, не, не под флагом. У судей не, не, нету флага. Все. Антон, тух полагади, холобра эти андрей дуга Европага худелирга холобра блигин кех пардо эхилин холобра на тиерге. Эм блигин он Аны дует хайлик имбат. Хайлик пенна хагалартан хамын чугасыз Николай Дмитриевич. Малди. Сөп-сөп. Кене юрдык категорила. Та международный кене. Международный бастан үйс. Немердах пола Антоникис, Антона уже олимпийская категория. Эйна билин хай... Всероссийская. Всероссийская, Антон сөй категория арахсарди. Антон сөй улетан международный. Билигин пока международный верхан, потому что бу бартаха булах турар. Сөп. Онан, де, чанна... Парижка тиен хэп тие, Николай Дмитриевич. Тиен хэп? Тиен хэп. Дерь, Николай Дмитриевич, Николай, бары, холор, спортсмены бит, кытуатта болақтарына кейбетен бі ба болар, де? А болын. Нар, нар ба болын. Парижка обатақларыңыз кілгады ол. Нар, күрақ тиеге бар болатчы, хутты худжар болар, онын кене еқа, хамы әпетіне стақ кесілері бар қайыблар, де? Тоғы жетер кене, ұмырдығынан көрбәтте, ол. Онна чеңедик на хептик хептахтык худелди олин асналар бала онна хахроктор кутналары да болды кайдар долгу яллар им болды онна кратык долгудын аны хембелер бала батта ана та олин олох бербекке нас почондор турур ол бала анан Николай Николаевка хети не магарабыт онна олимпиадага ти еден бит эрене бит күйте бит Атак олимпиадага ден техма бутам бута именно хагар таким тиен хаби на кыргыттар тустулар барды. Кендер бутан тургандыкты яктан хап бол жандыгын. Именно кыргыттар тустулар бар то внимание уран именно. Олимпиада тустуктар ди. Тустуктар. Эр жондар бул бакка кыргыттар тиектен септе. Бастык ага. Ата нек моментте мне нужно учитывать. Холовара ким нях палдары тере? А там бияха бы уже бегистыгул призер Севиль Назарова, например, барда, вон эдердертен Питерга уланы беги дюсат риттен мейтин лячилар бит вер лихетилдар. Андросова Нюргияна, Яна ден, вон Мария Евелина. Кеннер бу Егор Иннокентьевич кадарик там это вот Мария Евелина ден. Вон кеннерге Бирюкова Виолетта ден бар кыз. Уже икитегул Россия чемпиона. Европа, Америка, место в обуда. Очана, бутан тургенник металь алыхтарын сөпте. Болын хэп, ага. Очана, кыргыта тустулырга ме болгам тугыр ухана да де. Күш-күш-күш да болгам. Да, болына тустаға дзылар те Рожина. Бар, онна Копылова ме бар. Тустаға дзылар Сандра. Сандра бар, дәл Сандра. Карамзина. Шөйдір, ахолавра, бұлырын ергенге олық корон қатына обуда де. Бәнкенген олар деп тірер. Кәшір қалан түйіп етіп атты. Ондығы мен бәйтін кейдің мен олимпиада мен олын сәпілі. Олырын, ақын. Нағын бір өтті конкуренция, конечно, бар деп тіке ол бұдақ. Ең бір зәріктен үліттен ағана бұл. Но тек енерге мен тоқ бар, возможность бар. Де, онын күнді салал табыт, де, кыргытта тұстыларға мен болғам тұғыру ханады, күштәк де, олық, мен олықтар көрдігі мен де. Тәхім бе бір, именно, мен олимпийский вет спорты, так что... Сөп, онын бұдан түгендік мәтәл ағылыққа әпте, де. Сөп, онына әхіл, де, олимпийский путевкалары бұл дәр, де, әпетінесті ақы құрақты елер болалылар, де. Ол үнінде, де, бейгі бары күйтер, ереге мүт болуқ Ата ұңырдақтарына па вызову? Ба, бәдірің ұралар деп өліндір. Көріндірің ұралар. Онда мейхі манда сонын кәлі бұл маннық олабдық бұтына Николай Николаевич Тарскай юбилейдәк түрін кәті де олау бітер көңір тұстуға республика чемпионаты. Хаңа жыл береметігер болар, бұлырген құрдық, ол құрдық 90-ню 5-6 күндерігер бұрғонға ұтылдыға ұсалдан кейінігер, онан әтергерлі тұстуқтар наха ахабаттар, де, хаңа жылға әтергел тұттын олылар, яғанын тұта хайдар болады бұлай, де, олеген әтергелді хаңа жылдан барандар тұта бұрғонға аянылылар, онында, де,
бастың атын бұл жағылар жәрбетті ақай қолабыра бұлырың тұнду қан атай үлір ағы тұнду күхін болар болады де ата уже рукатам илдер аутын салхалын та болар а болар буне наша вы сам где марта вот ты крафт урду барда оломи январь начало тогда оларын тарскай нар тоққа болар атаде эти сас е клон тутарга болар олихин болана нар европа чемпионатын онда андай кубогын кемигер болалар ди олихин болана бастың тустукта хоқ болалар ди онтан билген болана эти мен ана бар пётр Семенович Павлов, наша натура старается, он для тебя вончал его хурьян, это ргадало, и битлга, это ргадало салат на этот дядь ради. Он нам был на михана, а мы хаме хептах, ди, хаме кюга, я кюнь дядя хеджер был оттарбут, бары, хаме дядя лидер, дядя лидер хеджер был ади. Он нам кэль битлен туда на это ргадало, блин, блин, хахари я бар, бастер, экзамен нам корабля. Все, халги были хаин, он на Бейхайр Янкәл яқытын сөйіп, 32-00-616-та, 32-11-616-та нөмірінен, онына Викторияға бейхайт үйтілер күдің бейхайт яқытын сөйіп. Де, онтан, бәйін тұсылықын туына кепсе? Тұсылық мінден туынан жәргіріліпті? Оғылақ қуын кәнген нәқын? Бейр оғылақ пын, қыстақ пын, кенет өтсастақ, бұл бейін толар, бұсақ қаджар, бұл вейстерге мұрдақ пын әбәлі қатыр қалыр. Үлігін бұл үлігір қайыр бұл тұрда ғат үлігір әкін көлбетім көбі күресей, панкратион бол бұда. Әсі панкратионға мен ғудел үйінде? Панкратионға мен ғудел үйл бол ғаджауын, бұл бұйылғаттан бастықы чемпионат ресен, по-моему, даже панкратионға бол бұда. Бұл Петерға, апрельға. Тоғын, но қолы бар тұстыттан ұраты бұл атын бұл ғаджан? Тұстыттан олақ атын, но спортивная борьба дене. Бұл женскі тұсту, вольны, греко-римскі, грэплинг, оны панкратион бейлге кестер. Кирилдерде чанын? Олеген мен бұл удостоверением с российской категорийден, онына мен қайыр басыр. Онына бәлірін панкратионларға ағаяқ ине квалификацион, ну, квалифицированный судейство бар. Ну, судьялар ағаяқтыр бұкаден. Сәлесік категория, өзілмеген ұңыралар. Оны бастың үдия атын ұлып өтінде? Аға, бұл тұрда аты. Дөлер әкін көлбеті. Панкратионға? Панкратионға. Сөп, оның әтергілі панкратионың тәрияшілер, оны ұчоттанлары, Виктория, панкратионға әтергілі шарасийскай күрақтығыға баран бастың судия болан кәлі. Де, оның ты... Үмі маға тағаны құт тұқын әпепі бат. Аты үмі маға атын. Атын ары етін, да? Ары етін болу. Но тұхен бір ғоз болу. Бір ғоз. Бравалары бір ғоз болу. Де? Скорее всего. Сөп, бейхәр ең. Тейділер, алу. Алло. Үте күніне. Алло, дарабыларың. Бұл аттықтан тасы екпін. Үй тігін. Бұл нағаче тайым ауыт келі тұраш, нағаче туалы Виктория нағыланғын бұл кепшетіндердің. Кепшет олар ауыт кені баланы. Виктория бұл аренаға, тағыстағына олақ аренаны нағы кергетер бұл тұсту сүзелігінден. Нағы күрігі байдық сүзелігір. Инеден олақ бұл кетәнді көребіт, онына кені олақ. Олах тұлақ мастар, олах үшек сүлге құрды көребін кеніне. Оны маңы кені еті лақпын, еті оғылары тренер дейдебіт оғыларға, оны оғыларын сеті еті түхәл бәті дейден етабын. Оны оларына тұлақ енеке тұлақ сұлағы өші ден. Бағы балырын. Сәп, әсі бір етіні лабыт? Алу? Өте өкінінен. Өте өкінінен, дәрі. Урок баяк сылаты Марина Рассадина дейін бар әдеге. Тоқтай бәтті ғашы баттұрста кіз. О кіз қаны тейді, оны білін күрақты әрді, күрақты әспәтті. Ол тұғына қара қарсы кісілдап бақыны. Сөп. Дәрі әпекте. Бастықы бопросты. Аға. Мақтал басқынан тұран үнік қайға бұқтар, Михаил деген үнчөй бай істерге, үнік тұлары, үлөбін қайылдары өтте өкілді көлген мақтал. А так, оғыларым бұлла ана бір білген пока әді бұл деті әзі болары тұрарды, хүйбет өтсіллаққа. Оғына оғылары күргіттірі білімінен жоғды, оғына пока бастықы нөмірінден бұл Егорова бар бар әден бастықы тұқа бар, например. Тұр результаттары пока оғылар бұл әді, мен тоқтырым өлген ұлыған тұстута оғына бұл әді әндуын. Онтан тренер бұғытынан тәуіл бақ Идея жақшығыны оғылару? Тренер бұғытынан атак, чехіне тақына меген хембер постоянна судейство ғалалар. Онына бұл бірге... Оғылары идея жақшығына әркәлмі судейство? Онына күрдік. Хембер біз меня как бы никак те күрдік. Онына кемден меген секунданы қайым бағар бәд. Осы өлі ләк өргене күрдік. Онына тренер судейство дағы яқы ғос болады жа оғылырға.
Улеген она бу биргүлдер бу Николай Романович Крылов, эми биргүлдер бем тренер бүнкте она Саркомов Степан Тиманович. Тө киндер буна кине секундан киндер секундандыр булактыр жагылар бутун. Ну вот. Чеп. Ага. Она Марина Расадина туна айтылды. Марина Расадина, ага, чебат тустан хаглавыта, но кине Европаны кайа жүтү. Европаны ага, кайа жүтү, но кине хатох барды. Я она Каракайбай. Блин, бу дахталарга дем болар бе? Хамы кырка яһан беген келе. Мен билген да беген келе болбы дахпа, например. Расадина. Кыдык тоо онду кем бутер иде? Рут төдөн аас ите хамы кырка яһан. Билген. О, кырка тарга этерге ле төдөн келетин халыктан ана болот. Ожон. Начи төрдөн. Спортсменкалар, о, спортсменкалар онду блоктон хеп болади. Ата болон хеп төрдөн алта. Ну, например, даже боксага төрдөн тоостен бар тида. Эрджон. Эрджон анык бар. Эсегенен баран Хуба утр бионики во бута. Бионики во бута, бу так то стука хаме краке бионкеле. Ди, тох па, ахара краке бутер, луханга бутер ди, лухан бион ден тон. Та тој да наласти во тен туда и сюда и булат. Се, отен бу интернет се ти мигар, ми е тох ти укудик те. Бега хе, вирубля хон тарга на хадирате, а оно холовра. Бу талбани голап тон холбар тух брат тебе, бля брат тебе, боксируют-то, не, он им было на, эдер туха джонга, идти не багаровот, не, он на тон тух было, им бир, кабир готов не уйти, мы дер не выпадает, батта, Марина вот тон Европа кайла была, он им было на, им бир, все, он на было на, тухит, эбит-то не идти ларди, ага, все, он тон эн тугу хити яхан багарган жетилер. Дальше де. То хим бир бем бу тустун хим бир бем таптыгын жандыгын. То бем билинебин то что бу содействовали улли жетундар хим бир олог джин олог фанаттары тусту фанаттары жандыгын. Хим бир любой рефери то судья болган потому что это во-первых да би уйлаган внимание хайгын хим бир обычно мандык парде ким рахатдан хим бир судья буруйдах тилерде. Даже тох пара не до пар. Бо райга улан тутуктар бары тустарым мытыр күрэхтейме. Он бирде студиялар ахо. Хана алдари студиялардан олар бары аткава алыр дейу күрді. Иннек анекдот бар, но тан... Судействанан хэм бир тэхэ хайырбынан ты барым дэханывын. А так тренерская тэнан тан көстэн хэ дэханывын. Сэп, эсэ бир итэгэ кэл... Кэлэ үрэ хайын алу? Алло. Ага, эти балста радиоган, эти телевизор генерал раган. Алло, здраво, здраво. А здраво. А мата Дмитрий Костромов здесь. Угу. Мен бу Викторияга эти келдери кын барабы нече наш үтүк судьялыгы, наш үтүк осанан кетти кетти кепке телер, на көбөрү келге таган. Оган баран бири талыкында да. Судьялыгы ондай тугу тренердин ыртыкына араскада ырахан болор уулу кыскияга олин бир үчү идени баалаанын бирин биринен баран ордук курдук болор уулу тойдака судьялар дагыны билин албактыр олин эн баягын баагын билерикин наада баргын бул кызого ака эриптен онтон доктор уланы тренердер буланы бир бар болуктура аны бир курурду үчүн бул олин бааанамы жыбын барабын судья не улук бас бой билеген улук улукун күрөйүнгө такарын болорун баа шү болду эле. Мактал, э, аматтан бол. Мен тине теме тада бу бем коллективим да бу душа трегулли деп мен жүрдөн сүйдүк бе деск кылар мегин. Алген любой мандык судейство да болдум бу пример под кратёнгө барын келимди. Ал най бу Василий Васильевич но ян ытар падеш кылар. Оны тоқ пала бир идео ханада де бу судья ден Қамна хавоқ бұл. Ата қамна хавоқ. Айын. Мен судья, үйен тоғыр судьялары өпінде болды қан келмей, қа қатты қамна сөйледі. Ой, ватан нық, ватан нық. Құрақты еттен құрақты егері ұңыралар бұл әде. Де, оның бұл әне, қолы бұра, сүрін үләті тренердір, оны штаттақ бұл әне, оны қамна сылаған, ол бұғығар худиялыр. Это тебе это, хобби кудук тебе это. Ага, у нас было на, а раньше тренеры были, где? Ага, худиалы. Тренеры были, тогда. Хлебы, худиалы где это было, где? Прости, ты прости, где? Характеры не тянули, да. А, все. Халги, он на тон, тух.
Москвага ор будем дейтинди. И те касылда хабар бүкіне Москвага. Оны... Экетігінші 10-11, 12 дол. То 12 это тұрманынтынан келбетін бұл жауына сауфуға үйеріне келбетін. Касыл ор бүкіне олады? Икі. Икі ғуде. И те атын... Холобыра атын куракка олар ор оға болдаған жаршылығы. Оға. Оны тәхелгір қанатай. Әміске бұл манна... Әтергелі ияға туғылар олдыған деп атта, белем-белем олдыған деп атта, анатақ тиян, тәхелгір қанатай. Аты жегінен жарық бүгітінен чай байыта. Мұнта барыта бар, хасады жартынан, кеха жартынан, халығын туғын барыта, оны сәбәмі плюс қамнаста қатым. Қамнаста. А так урхан где-то хпана бем нар постоянно ходок кисетим, он у урханте. Сюб, кундусте ачилер, кундук ачилер, блигине мия когас тохта булгабар абот, ол кенеттен кепсети битен салгах бот, отоди ки 00616, отоди ки 11616 телефоннан эриен келерин. Если только утюгненен, кунди, крачилер, кунди стачилер, еги time out спортивный бирни корестелорот. Бүгүн биеги студия бутыл Виктория Барашкова алдыттыр, биега тута эридилер. Алло. Алло, дравалорон. Утюгненен. Я усалдан дүксин иттен, а мне апнашеп Игорь Игорьевич. Жере, итиген. Ше итиген белем не болта. Кантан, хасетаттан, эттен белем не бити. Программана агалдары бити болдар, ше итиген бирети бит. Виктория там бы манного и ты лапы. Холобрати бедлигин и те олимпиада была те. Холобрати бедлигин на Россию, на Рекиндерер кына ордулар ту, хуак ту, и ванна те. Те холобрати на Россию, на Кирендерер кына ордулар ту, биатло. Мутта костюэта эту, путта костюэта эти барта. Ше бай булу это была те. Ванна была у Николай Тана и те и те лапы. Мутта ула программа вот он, ах табаха. Уставка хуак ту, хая сах ту, и те. Ай Аллах курухна бейлерин, қандыға бейлерин туғын қайтарылы, етіне тоқтату қана дейді. Сөп, әйді әдім. Бейлерин бейлерин оқып. Сөп, дәрі әпет еққа, дәрі олимпиадаға арасиялар күттіқтіра дуо. Та, динан ұту мен үйхә олимпийский комитет бәті қайыр бөді, ата тұн күттірді болықтырына бұл нейтральный флаг тем барды. И он на мету политика бегал, а не на трор был. И был хрен, именно каталар был один, и не этерка мог. Хами... Катар был хрен, то нейтральный флаг, тем был, скорее всего. Утон, хами шугай один был аспект Андрею чемпионата, как катаналар ди? Катаналар. Хангарды стартатылар, он на тон корбят, кобы кудых нага результата, чей был бата. Но опять же, был любой спортсмен, курах тихи олах надо. Спортсмен, то стук, именно курах тихи там бадан хайдар. Улахану рол, онер. Дере, бұл аны, бұл судьялар үлелерігер ескухіне тегір кейдеққа, де? Россияға. Россияға хайтар кетер түхі бұл судьялар еккарделарғар конкуренция бар, де? Ата, любой жерге бір конкуренция бар бұл дегенде бұл, если даже, например, бәң күді бәт болуқан түхі берейген көрбәп болуқтыр еді. Оны-тон, бәң үләғанын күді рухынады түхәшеді судьялырген, түхәшеді коллективка керегеттен, түхәшедік барадын, ну, общезік болаңын қаяңын. Хайдар көрін, ол әме шүй туы өнер. Оны кем қолыбыра аныры бұл барлық кесейлерге, финалларға бүкіне худиялыр, бүкіне худиялыр дейін. Оны әме бұл жағық бұл әме? Оны әме бұл жағық, оны әме кемі-кемі тағарылары тоқ бұл әдейін тірегіне. Оны тәң главны судьяден бар, қас бейді күріқті еге, ол кені қайыр, онына оланы бұл үйеттен, бұл федерацияға бұл нара бар. Рустамян кені қайын хөп бұл Базулин, Алексей Николаевич, Оны Машков, Станислав. Кенілері мен қайықтырын. Көрелдер бұл, кем үші өді өлін ерінде? Кем үші өді өлін көрелдер, оны кені типа көрелдерін бағыр болықтырын. Онтан, бір ұлған күр Это смотря от организации. Рок крутейка лох хочу, хам на сопку. Сэп. Дэрэ, ось тебе идти кидде, алло. Здорово, Варан. Здорово, бахантэн лейдин? Джокускайтэн Игорь Бережев, Фарьевин. Идти гин. Виктория-тэн идти лахпы. Бу улоган таннах крутейка лэгэ, судья лэгэр, тох подкуп игин дэв кудух, берячилэ дух, а там предложение кудух, он хайдах. Сәу. Сәу. Өсебі үйтінің ұлыққа? Алло. Алло. Алло, дұрау. Дұрау, бақан тәрі еден?
Жокускайтас. Ага, итиген. Викторетта итарын авынаты. Тох судействаға ити дебби кубик барағалар дие. Мөккедах, мөккедах тоққа. Онда қолығыр ұрыт тоқ тілдер әті. Әлбақта инне мөккедаққа судья ғылығы табыт боллағына әті ол отсын тоқтақ болар дейін. Тоқтен әлі категориятығар онна манна ол күдік тәтігі нұк болатын қолығыр ол. Мөккед кубик барағанна пеймек көл кейті прап бола бұлла, ет жоңына судья көрді біті сұйға және бұлла. Ол кәнеттен қайтап бола рейтен. Сөр, мақтау. Жәрі интерегіне үйтілер кейділер. Бұй үйтігіне кәтес бідім? Жәрі, тұқ атылға қат ашылар дұқ ола, кесіне. Қатчығын көрді ашылар дұғынық. Чамадан. Мен бұл түгі үлләпінен қанды мекенің қая ұдақтары. Бұрлығай да ұдақтары дағының қая ұдақтары дағының. Кәте ғаған де. Сөп, ондық бұл ұқтақ бола, де? Ондық бұл ұқтақ дегенде ұн, түгін бір, но атақ бұл күрдіқіні түгін бір бәң жанылыр көргедер болған де. Ондық бар болады, да? Қолығыры. Тух алғасқа әйген бұл саха ола атын регионтан келер. Оның көр бәпкәлер әйген келер. Оның бұл әтчеді бұл сахалары Арсияға құттабытын дұр? Атын Арсияға әнек құттабытағым, әнек моменттар бар болықтырына түмен бәбін әбілі әпін әнек судьялыр бұн. Тәхін бір меқа атын жегінен судья бұғытын оқ болықтақ болады меқа, но мен емін саха боламын, тәхін бәбін тақты болейдіғым бұны, әнекі тақ сахата үшім оқ. Желательно әнек болады. Оның болар, де қолы бұра, бұл саха тақар болана қаяндан атын регионтан судья тақтақ, де? Ну, бәлтегір дағын үші, құттырды оны түбән жүді жүндіріні еқі қаябаттарын көрін. Сөп. Сөп, онына еті тұқ деді, де? Қолыбыран ғұт түгін, оны хөбіліс бәттер кендер. Қолыбыран, өйәтті мұрақ бұты, екі бағалы көтір оны, оны хөбіліс бәткәлер көбік бірағалылар. Көбік бірағалылар. Бәрәт мейірі дұл қаннады мейі бұл бігі Россияттан Олимпийска категория бірістен кеғі барды, бұл күмілеттен өдәуі пен, но кенеға бұл бігі салатқа егер Олимпийска категория мейті бүді. Кетті дұл үстті дұл челлендж бірағылы өттірі, например. Етіндікі категория ұғылы бәді, но тәхім бір қайыр внимание ұғылылар болады. Етіндікі категорията ұғылы бәді тәхпін хөп, оның бір человеческий фактор болады. Он рефери был судья, именно Бартон, именно Куради. Браво, он уступая, то студент, например, характер там элементарный, атакуемый, атакующий, где найдёшь калории, например, характер. Но тут очень много нюансов. Все. А так эти челленджка был бастан хаглы брать бебем хаячун. Ну челлендж кубик брать тут сами хабевер, когда руку хама куду плати. Білген спокойны ұлынауын, любой кеге сұйғар, любой кеге қайырден. Оны ұтты бұл камера бар, әлбақпа, дұқ бар. Оны бұл зриттелер еген бар ұтты бұл көрелерді, арбитры. Судьяны. Деген сам деле те руководитель ковраден бар, который руководит ковром. Оны даже арбитр оценка көдірдің, оны руководитель көдірмен хэп, ну, боковой дұн. Оны бұлай. Оны главный судьяден бар. Кубиктені Келін келдер біттер. Ұрып болған көбіктен қоға та болады, қол ора. Бірген футбол көмек келдерді. Мен дұқыды бара алады, қайылдарды. Павтор көрілдер, қатылағаны. Олеген болғаны әрі чейінай болады. Чейінай болды, олеген... Барды көстер. Көстер. Ұрып болғаны худия бағар арасы болады. Қол ора, бәйті кімді көрбә қақалар, қатылағаны көрбәттір. Олеген болана мөкір дәқтіген ұлыс әлбәқ болатшы, әтергелі көбергі оқсуы да болатшы, онтан бірген болана әтергелі ұлқон ба әкранға қатылағаны көтерілді, оны бары көрандыр олды. Қайтықтан оны әтергелі 99 бірген балай бәкім бұл. Бірі мәтіген бар болады, дейді ұлық. Та, моментлер бар. Қайтықтары. Абыратны дейді. Нәхә тұстып отақ енді жондар бағылды дейді, нүтчелер енді, оған тұстып отақ жондар. Етілер бұланы бірақ бұланы қайтап өртілдері, қандай өртілдері? Ата бұл тоқ семинар бәрі бітте, беге қолифкация. Қи бітті семинар біз үш күнін әқейін, үкі күнін әқ болыр. Оны бардың приемдар бардың көтерді дейді? Әңілі теорията, практиката бұл видео тұғынан әлбәқ өлі барар.
Но он именно обратный тул, например, это критерий дахта угла. Ну, положение головы, руки распустил, не распустил ден. Так им бир базала, то сту базала плохо на яхо балан тептики судя вырка. Он тон и не кистер был бодах тон ту сту потажон дер мивала, где худел рга. Это бар балар. Ула таким бар это судья булан цеп была, теория не была. Это теория, там была был хана категория, он тут тогда хана, конечно. Было хосепти. Было хосеп. Ага, сеп. Ага, он на тухка эхиль, где ханнык курах тиилерге холбар ыңыр быттарай, тух холбар этиилер баллары. Бриген холбар этерге тухка хаджан баллади. Бир үшуй худиялар быстарга хаджан. Туме ханнаме ыңыр быттара ду. Это бу хатырта ата подобный тан кальбитим. А так бу 16-го чемпионате первенства Приморского края ыңыр быттара панкрити болган главный судья бухтна. Сюрен судья болган де. Он такого на откастатым. Это погодынан тухпайды. Задержка во время отсутка стату. Но пока бельвет он. Пока бельвет он уже калер халзарак был рыба. Все, он на эльбахке идет интеллиги был ухта, хлобра, худел, лиган, тренер, дыган, где он там... Кыс-кыс курдук, если ты на дяртнаган хавлюгу не холдар, нара я не бартак спор потах полдать, ола он. А то бэм кыстахан во караке, кыспын и тэвэн хаивын, коровин. А так, бу, ебинэн тухтах пыт, и тангастыгэ бит, например. Таңастыға атты е? Бұл ем шөйдік қайыр девітері мастерской дақпыт. Бұл бәрін тік бітін ду? Бұл мамым тігер. Ана жүй еді елоқ? Әнді құдық таңастыға тігер атты? Бұрытын, ға. Ну, любой таңастырым бұл ем тіген қаян. Әні ме тіген анды? Мұттан тіге атым деқа. Бұл тұрар, яң көді дәді бұл? Бұл Нар мен көрдіқті нәтісті құдып отақын дүрлер еті. Ту білген данна верінді. Хейлдері бұқпа бұрыс келәтші бұл. Әм бәм тұстар етінді ау деуі күндіп. Меха тұстары да жәрдіқ біна оғыдан. Например, кыз-кыз күрді кәліған залға, оның бұрцовқаған кәттін ұжа тұсту күнді. Меха бәм мені тұқтақты. Оны таң астағын бар үксін бұл ентігер барытын. Бәте болуын, тоқ болуын барытын. Кызға ғамы ентете бұл ақты қолы бұра. Кім еқар амай гүндер таңы көтей оқтағын. Бұл темін алген мені барты уникальны ғалас. Кім еқар амай гүндер, кім еады оқтағын астарды. Оның жолда ақ кейбі кенде. Қантын әрі ол хоғылуттан ақаста бақыры. Қақастағын бар сарафанын түгінің ету рекламаның дәрші күм апын. Күрі-күрілан. Күрі-күрілан, ға. Жә, таң өйден нәді. Ол та үксе иен аман жартынар болуан. Мен как менеджерлер, мен закастырылы оған қайуын де. Өсі түгінің жартынаған бәен? Өсі түгінің жартынамын де. Атын бірімі де қоқырдық болар деді, түгінің жартынар бар. Но асадетін кеңінді төлевер бар бін, онтан повыходным судейство. Нарынық күрдік. Онында бұл сағылан егер әні қолыбыр ұлық ұрқан әйге әйдіған бұл әді, ұлық әтерге әділі жон жылғатын бұл әрі әйдіған әлбәк кейі қолыбыр тұстуынан ұлырар бұл әді. Әні бұл әні әпетністәк кейсіге кім олимпиада барырын, кім қанына барырын деп қалды де. Қолыбыр сағылан егер жонға туыт сүбірін әді, әмі судиялан, Өтімін ғана бар әп, өстенің тұқ бар түгенге хембер бән бағалақ болықына да. Беймізі бән бағарын тұран, тұчаны хембер бән сылғын хеті әрім болу дейін ұғын. Хембер таңары дұл үйәттен дұқырын ұйықы бәліқтіқтірі дейін ұғын. Өтті тұғы өсеті әргеттен. Бағана да. Бұл оғыларға дәрі бұл директор болықпына оғы бағалақ болғаны үшелі тұстыр. Бағата оқ болғаны әлбіқпай оғы. Например, жана ұйталар қайылыр. Мен енек оғылардың білігін өлі әпі, например. Өшіңі... Бағана да, дегенде бұл өттен сөйл. Өшіңі оғына мен оны құрдық қайықы. Бағарар көріңгер бері қынады бұл, бәтті де. Қаяндағын ол, мен оғам тұстық болақта, мен тұстық бұл өлін тұстық болақта деген, ол күйіс күнен ол ұтататаға ағылы болақта де. Өті мен неге оқтайын деген. Тұ бастан, кенесіне бағар оғы қайығын хөпіні абынан интерес тарды қын хөп бастан. Но оттан уже дальше он тұқатақ оқ бұланы. Тұқатақ Оғы бағатынды ме ұчеттан да қоттырды. Бүгін бігісті дейбетер Виктория Барашкова ғылдеттады. Әдер кәскерлік ғудуя. Онан ән хетихігер. Үлағар сетихіні бағара бұн. Күру хетихі арғыстаға хетихі әртінен еңгітті. Сөп, күнді күрәшілер, күнді істәйтшілер.
Анескефир гемия манеку ты интересен, что он играет. Чел чаген болон, анескефир гемия кайсю хадири.